না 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 ঠিক আছে ঠিক আছে ওইখানে ওই গিয়েছে নামাইতেছে 1 লাখ লাখ আমি সে লেবার না নিয়ে 1 লাখ লাখ দাগ দুঃখ কইরা আমি তো বইটা দিলে খুঁজি দিনে ওই এখানে একটা বোন আছে না হ্যাঁ ফুলচুরি আমার ছোট আমি বড় আপনি বড় না আয়ো না এবার আপনাদের এলাকার মেয়ে ওখানে ওই দিকে ভোট দিবা তোমার ভোট 44 আমরা টিকা মাথায় চিহ্ন জানেননি Pakai automatic sensor close open. Guys, চিন্তাম না আমার পিসি 45 constituency Chinoroni, Batainai, Bobagrani, Sankrajik, Chini, Bukuk, Meri, Boy Baksa Tinoro, Kamalpuro, Phil Kainani Faye, Obono, Phil Klaimanka Ang, and Bukao, Jetini Kamalpur town, no Tabuksung, Durtu Durklaitongo, Kamalpur town abo, Chini, Wanzibo Songni, Takunte Bukuk Song, Tema Fani Saksalero, Jotono Chini Bukuk Merino, Amon Babeke. Hamjago bongni nongni sajik haike bono tini ang sakbai thang nukphaikya chin durtu duro bono yak nei bini khorogoroi gobang kuk borok rok no chakra jigrok ashirwad khlaikya nungkaplai nai hinai haini bagai chungteibo tamhnani anondito ngo obohai sing feel khlaipuro borok ni response hai kok kahamman mani bagai obohai kina tini sapung bo tini tamhnani Ganganagar amchai no Gurikha Ganganagar amchai guriman purotao sarik ni sanjador sungtabu Kamalpur town ni bisingo sing feel khaitongo haikeba durtu dur haboi je nobrum borok bai kok sataniwo akong kok kipili sanani klayo bubagrani senkra jikngai ani kaisa sa tini mokol baithang orni borok rokni kok na kok samana nugui chini bukuk Meri kaplai ngan hni ang khao chong buni dofani borok to kubang mano sabut khaitong haifano tiblasa dofani borok jara sabut khaya borokni bwkhaktwi kok kuzan mutam tongmai ang chini dofani borok rokno yak jur khlai nong thanio khuluma baikhiao sanja jara tei kobokmani yapharo faidi chini dofani sinimungni bagai obo bubagrani tei dulmani bisingti chung choba o chongmari ni bisingti chung o choba no khlaitongo o chongmari onoro o jora BJP fan khlaitongdi CPM fan khlaitongdi Congress fan khlaitongdi haipano nini nogo nini khurio tori tongnai cherai khonai bini thinangni bagai 16 tarik February o Anarso Mariono Janja Booth Center Thangai Budrui Bubagrani Choba obo nini ani choba o choba no kaplai khlainan bagai Anarso no Budrui kaplai khlaidi hni nang nong thaniwo kobongmani yapharo